i chungkhar i harnak pakhat si ve mi buainak pakhat chuahpi tawnmi phaisa kong i phaisa kan ngeih lo tuk tikah hin a bikin nu pawl nih an celh tawn lo ti si i phaisa ngeih lo buainak le harnak a vun phak tikah hin i nu le zong nih pa bik kha uiphan le san a tlai lo tuk ti bantuk zong in phunphun in i va ti khawh a si. Kha bantuk kan ton sual tikah hin zeitindah kan cinfel ah ṭhat bik lai. Cun pakhat kan vun peh lo lai i cu he pehtlai in phaisa ngeih lo lawng hmanh si loin leiba a vun i chap tikah hin leiba vun ngeih tikah cun buainak tam chinchin leibat mi hna nih leiba he tiah cawh tikah lungretheihnak le zong tam chinchin i chungkhar ah ngaihchiatnak lawngte si. Cu pinah leiba ngeih cang ahcun unau ciacia hmanh nih cheukhat cu phunphun in phan le komh duh ti lo, inn len duh ti lo ti zong kha ton khawh si i ka bantuk dirhmun dir tikah hin zeitindah zumtu nih dirhmun kan lak ah ṭhat bik hnga? Si. Leiba ruangah le chawlava ruangah chungkhar hi a buai duh ngaingai i vawlei cung i a tam deuh cu an ngeih ruang zongah khin an buai. Ngeih lo kha si lo khan phaisa an ngeih ruang zongah khan ngeih ruang zongah khan phaisa ruang buai si ngeih lo ruang zongah khan buai a si i a buai phun te hi cu rak um pah a si ko. I sihmanhsehlaw zumtu nih kha bantuk piahtana kan ton tikah phaisa kan ngeih caan ah siseh kan ngeih lo caan i leiba he kan um caan le zeiti kan ti khawh lo caan zongah khin siseh a phi cu Jesuh lawnglawng nih a ngeih i thlacam kha kan leiba kong siseh cun a phi kan kawlnak zongah siseh Bawipa sinah thlacam bak ding hi a pakhatnak a phi cu si. Cun kha ruangah khan beidongh ding a si hrimhrim lo i lungdongh in mah le mah i awk thih si din cun nu le va hna ningcang loin i mawhchiat i i ṭhawl i mak tiang hi zumtu nih a phak hrimhrim lo ding kha a biapi. Nihin ah piahtana kan rak ngeihmi cu chungkhar kan si caah khan piahtana ngei cia kan si lo. Piahtana kha a vang um chommi a si bantukin ni khat khat cu a dih te lai ti ruahchannak he Bawipa sinah thlacam bu tein cawlcangh kha a herh ko tiah ka ruah. I ruang tampi cu a um lai i nuva nih santlaih lo tuk ruang le vaivuanh tuk ruang le din ei tuk ruang te hna i a va si ahcun thil dang phunkhat a phisinnak um ve hnga. I sihmanhsehlaw cu ruang a si lo ve punghman tein a ra komi inn ruang maw, zawt ruang maw, silole pakhat khat ruang ah maw ngeih lo kho lo leiba ngeih a herh caan te hna ahcun Pathian nih a phi hi a ngeih ko lai tiah ruahchannak he thlacam bu tein i mawhchiat lo tein pakhat le pakhat fak tukin sual i phuat lo tein Bawipa lei ah kan kawl a si ahcun Pathian nih a phi a ngeih ko lai ti. Si a thawng chimmi a vung fiang a tlamtling tuk. Keimah zong ka siaherh ngaimi cu kan Khrihfabu ah hin a bikin nu hei ti bantuk cun pa he kan i tuai zong ah hin hi phaisa hman ning kong hi training um seh ti hi ka saduhthah ngai ti si. Phaisa hman a wen le a thuat a lutmi le a chuakmi cuaithlai thiam le innchung khorkhar khuasak tintuknak kong hi khi training um selaw khi saduh khi ka thah ngai. Cuti ti tikah kan innchung khorkhar kha phaisa tawnghtham lei ah sikan kan ngei kan thiam ka tinak ka si loin siaherhnak le phaisa tawnghtham a rak biapit ning hi innchung khorkhar i ya khai nung khan kai chim ko lai 50% hi 50 hmanh in a ring rua lo te ka ruah 60 70 khi 80 ya khai nung 80 zakat ah 80 hmanh hi kan innchung khor kha a nuam le nuam lo hi phaisa nih khi a control mi si rua te ka ruah. Piangthar family zong ah piangthar lo chinchin cu a dih cu phaisa kha si ko. Piangthar innchung khor kha zong ah hin a lut le a chuak kha cuai kan thlai thiam i tla ciuceu tein innchung khor kha a kal a si ahcun innchung khor kha hi a buai ning a tlawm ngai ngai. Innchung khor kha piatana tampi kan tonnak cu phaisa a luh ning le a chuah ning ai kaih lo tikah hin piahtana hi kan ton tawn a tam cem a si rua te ka ruah tikah kan Khrihfabu ca zong siaherhnak nganpi ka hei ngeihnak ka si. I leiba ngeih kong tu ahcun family i lawh cio si lo i yuyu te nik thlakhat i hmuhmi thlakhat a hmangmi innchungkhar khar inn ka chim a si siah cun punghman te wunngui a ngeimi kan si siah cun makha kan wunngui ning te bak khan a hlohnak awng zong kha kan tuak tan thiam a si ahcun innchungkhar kha nih hin leiba sang kha a ngei kho lo i thla thlatin te a hmumi hi lawng hi ka hmuhmi si tiah a fian ko a si siah cun maka kha kan hmuhmi le a chuakmi kha cuai kan thlai thiam a si a si siah cun maka innchungkhar khar kha phaisa kong ah leiba a ngeih a si siah cun tuaktan thiam lo ka si hnga. Sinan innchungkhar khar kan i lo cio lo company a ngeimi hna innchungkhar khar kan si siah cun phaisa kha tampi na cawi lai i na company awng min lo a si siah cun leiba sang kha tampi na ngei ko hnga. Cucaah cun leiba a ngeimi hna leiba kan ngeih ning le kan ngeih lo ning kha a ruang tampi ai lo cio hnga lo i zei khom hmanh sehlaw a phi cu zei dah si tiah cun zei rian dah kan ṭuan ti nih khan tampi a ngeih hnga. Cun zeikhom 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 a si ah punghman te tla ciuceu te wingwe a ngeimi kan si zongah a ngan deuh rian ngan deuh a ṭuanmi kan si zongah zei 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 a si zongah kan nupa te kha lungtling tein khua kan khan ti a si siah cun leiba kan va ngeih tik zongah hmun khat tein lungtling tein phisin kan va phisin khawh lo sile cu cu va phisin khawh lo ram ah khan a va kal te hnga i a hmasa bik ah kan nupa lungtling te khuakhan bu te le thlacam bu te kal hi a tlangpi in vun chim khawh awk a ṭhami in ka vun theihmi cu si. Sinain innchung khuakhan pakhat tu nih khan a sining le a sining kha teisei khan vun chim silo cun khanak khan tam deuh in vun chim awk a ṭha hnga nain zatlangpi cun ni thlato lahkhah ei hna kan si siah cun thlakhat ah ting cuzat ka hmu i ting cuzat cu ka chuahter awk a si. Cuzat ka chuahter tikah cuzat a tang lai i kan zawt te tikah cuzat tang cu tang seh timi siman king kan ngeih lo si ahcun leiba kan ngei colh ko lai. Cun company a ngeimi le lam tu cu na vun na company a hlawk a si siah cun chikkhat te ah tampi na ngei lai na na sungh sual siah cun chikkhat te ah khan mipil lel ban hler he khan um khawh kha a si ve ṭhiamṭhiam. Cucu vawleicung business a tuahmi hna nih an ton tawnmi thil a si ti kha hi hi kan member zatlangpi hi cu kha bantuk company nak nakin a lut hmuh ko ṭung i a lutnak nakin a lutmi a tlawmtam zoh loin duhnak nih tei i thil a hlomi kan si siah cun a rauh hlan ah khan leiba sang nih a kan nenh colh ko hnga ti khi leiba kong he phaisa kong he pehtlai vun chim ka duhmi a si. Tlawmpal te van bet ka duhmi cu Laimi hi kei zong hi khual ka tlawng ve tawn i Halkha peng hi kan i chuak ngaimi caan caan ah kan i chuak ngai cu tawn cu kanmah le kanmah kan i thleng ka ti cu kan i thleng tawn ka ti innchung khorkhar ah zei huaha si lo i sui tlangpi i theih le a hna i sui hi ka ṭang i sui nganpi i theih mah cun lenglang i thil man ṭha ngai i ti chunglei a rak kuat ngai hi Laimi kan tam ngai mah hi hrokhrol khuasak bak si ka ti cu ma cu caan cun kan lahkhah hmuh ning te zong in siseh kan khuasak ning te zong in siseh kan hruk ei kan kan eidin cun kan thilpuan kan umtuning te hi hi a lenglei le a chunglei te hi kanmah te nih hin tuaktan kho si lo mah hi a ṭha ngai mi hmai zah phun rumro in mi hmai va laknak i kawl pawl i a tam salamnak i an i ti duh i mi nih a kan upat hna seh ti phun kha kan um lo kha biapi ngaingai i cucaah cun thil ṭha duh tuk te hna cun si khawh lomi duh tuk te hna hauh te hna hi khi kan rak hman tawnmi hi a rak ṭha lo ngai i cucaah cun kanmah le kan tawk tein oh kan nih kan hmuhmi cu hi zat a si sa cung te chimh bantukin hi zat tal kan khon lo si ahcun harnak kan ton tikal tin kan um te hnga hi zat tal kan khon lo ahcun zeitindah khua kan sa ti te kan um a si ahcun Pathian zong nih thluachuahnak a kan pek ko lai cun kan khuasak zong ai ning ko lai kan piahtana zong hi fak tuk phi shin hau in a um theng lai lo ti khi ka hi ruah ve tawn cu kei zong. Phaisa kong he a donghnak i general advice ka ti lai a tlangpi thu i a cian piu ka van duhmi cu zei dah si tiah cun phaisa hi na hloh lo ahcun amah tein a kal lo ti kha pakhatnak a chim ka duhmi si. Na hloh lo ahcun amah te khan a zuang lo. Cun tingkhat a tlin khawhnak hnga ding caah hin thongkhat in ai thok i thongkhat te lawnglawng kha cu tlawm te nain tingkhat chung i thongkhat ai zu ahcun ting a tling ti lo. Cucaah cun pa khuasak kan khuasak a tlam a tlin khawhnak hnga ding caah phaisa per te tanphu a man a zoh thiammi kan si kha pakhatnak a biapi tuk ti kha chim ka duhmi si. A pahnihnak i thazaang pek a tlangpi ka duhmi cu phaisa hloh a ni hmanh hi na thaw na si si ahcun khuasaknak ah san a tlai rih ti khi chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah nihin ah thonghra ka hlohnak nakin hmaizarh i thonghra hloh kha khi khuasaknak ah a ṭha deuh rih. Ziah hmaizarh i thonghra hlo nga ding atu hlo ko sih salo ngang rih ko hmanh thonghra hlo cio cio ah hin tuzarh thonghra hlo le hmaizarh thonghra hlo kha ai lo hrim. Ani kha hai eng deuh hai eng deuh lengmang lo ani en hmanh nih khin khuasak khi a thleidan ti kha chim ka duhmi si. Cun a donghnak i pathumnak a chim ka duhmi cu innchungkhar kha khua kan sak khawhnak hnga ding caah hin vunngui tampi ngeihnak nakin a chuakmi ṭhing kha khuasak khawhnak i a hram deuh a si ti hi kan nu le vialte thazaang pek kan duh hna i nikhat thlakhat ah zeidah ka hmuh a tumpi a tlangpi hmuhnak nakin a hloh lei a chuak lei tu kha a chuak lei paoh kha si khawh chung tein phit selaw mah cun innchungkhar khar ahcun phaisa ai dilmi a ti hang he kum a vung tam tikah hin a tam deuh tawn ti khi chim ka duh. A palinak cu kan duhmi cawk loin kan herh bakmi kha na kal a si si ahcun kan khuasak hi ai ning ko lai. Sinain kan duhmi in kan kal a si ahcun duh cu thil ṭha na duh lai. Sang chin lengmang lai thil ṭha hruk cu a nuam tuk i thil ṭha cu kai hruk bal lo nain khual ka tlawnnak ah Pathian min in thil ṭha tete in ka cawk piak i thil ṭha hruk cu a nuam tuk. Thil ṭha hruk cu a nuam ngai. Sinain thil ṭha kan dawi a si si ahcun vawlei cung cu ahohmanh nih khan phak khawh ding ka si lo ve. Mah cun phaisa kan hloh tikah kan duhmi si loin kan herh bakmi khan kan kal a si si ahcun khuasak hi amah le tawk tein ai ning cang ko lai ti kha donghnak chim ka duh ve mi si. Leiba kan hei ngei cang i leiba kan ngeih cang hnu ah khin tah Tahchunhnak ah cheukhat cu leiba an van cawh lengmang hna. Leiba cawhtu an tam tuk tikah khan inn hmai mi rami paoh kha an ṭih hna bantuk in um i a donghnak ahcun mah le mah hri i awk duhnak ti bantuk le cun bawat piat piat ko seh tiin zudinnak zong in khi phisin a timi hna an um tikah zumtu pakhat nih in tah kha leiba ai cham khawh nakhnga asilole leiba hi zeitindah kan in khawh deuh hnga timi a lam hna suggestion um lai maw? Kannih Laimi lakah hin cun tutiang ah hin kan tlawm ngaingai ko i bantuk zong cu a um tuk in ka thei lo pakhat pahnih dah ti lo cu um cu um ko lai nain cun leiba cawktu zong nih hin khi fak tuk i va tuk velh hnawh le vei tiang ngaingai hi cu a um pah hmanh ah thlachiat kan ruat deuh. Zeicahtiah cun Khrihfa ram kan si caah i thlachiat kan ruat deuh ko tiah keimah nih cun ka hmuh. Um cu um pah len ko kan theihmi cu. I a ngaingai tiah cun kha bantuk leiba cawhtu le an um tikah kan hmurka hi dawtnak a chuah si ahcun mifim cio an si, khuaruat cio an si. Dawtnak tein ka bawi le ka nu ka pa hna mahin in kan hmuh ko hi kan si ko hi kan ngaithiam ko u, kan zaangfah ko u. Bawipa nih ni khat khat cu khua a khan te ko lai tiah nan lei kan in batmi hna hi kan philh lo dakaw cazin chung te kan chiah ko, kan leiba kan ruah ko tiah a hmaan ning tein duhnungmi aw te he kan chim a si ahcun mi zong nih hin kan zawn in kan ruah ko lai tiah khin ka ruah. Cucaah cun zumtu nih zum lotu si loin zumtu nih leiba kan ngei kho ko. Kan ngeih tikah an rak kan cawh tik zongah dawtnak aw nem tein cun mah le mah zong i mawhchiat lo tein Pathian sinah thlacam bu tein kan um ahcun a ṭha i a phi zong Bawipa nih a kan pek ko lai. Cu ruangah leiba an kan cawh ruangah kan ngeih ruangah ka chim hmasat bantukin mah le mah i awknak, thihsi dinnak, cun chungkhar zong nu le va i ṭhennak lei kap ah zumtu nih cun kan ruah hrimhrim awk a si lo. Makhalei kha kan ruah awk a si lo. Cucaah cun a phi a um ko. Nikhat khat cu Bawipa nih a khan te ko lai tiah a kan cotu zong kha huat hlei loin cun ṭih zong ah san a tlaih hlei lo caah khan sinain kan hmai khah lonak kha cu minung kan si caah um peng bu khan fak tuk khin ruah lo khan ruah lo ka ti tikah lungretheihpi lo ti khi si lo khin hi ral lei bantuk khan ruah lo khan um hi a ṭha bik ko. Nihin tiang zong leiba tortor a ngeimi hna nihin tiang ai dawmi an um ko, cun aa ngaithiammi an um ko, kum tampi a rauh hnu ah ai chammi an um ko. Cucu vawlei hi a si ding a si ko ti kha zumtu hna kan nun ahcun tin a si awk si tiah ka ruah. A cawitu lei le coihmi lei khan tawite in kap hnih ka vun chim lai. Keimah nih lei ka cawimi hna, lei ka batmi hna an um a si ahcun cu lei ka batmi hna, ka cawimi hna cu ka ngeihmi a dih tiang khan a si na pit chungmi ni caan ni caan ka va lonh deuh hmanh ah ka chan chung ahcun ka ngeihmi a dih tiang khan ka leiba kha pakhatnak ah ka ruah awk si ti kha keimah do a cawitu lei cun ka thinlung put a si hrimhrim awk a si. Tahchunhnak ah anih kha do ka cawi i ni ka tuk ni ka hei pek khawh lo hmanh ah ka va nawl ka va chimh hnga i a rem bik chung ahcun ka ngeihmi nih ka tawnghthammi thilri nih a zawh chung tiang paoh kha cu kha leiba kha cham ding hi ka kawltung pakhat bak ah kai chiah awk a si hnga. Amah balte a ni le caan tu kha cu ka hei nawl hnga i minung cu ni le caan kha cu thawng chim bantuk khan a hei ka tuaktan piak hnga i cham hrimhrim kha ka target hmasa bik a si awk si ti kha chim ka duhmi si. Do a cawitu lei in. Cun a pahnihnak ah do coih do a va cawitu keimah kha phaisa an rak ka cawi a si siah cun keimah ta bak a si siah cun zeizat a si zong ah hin an ka hlen a si lo an chene ka hngalhmi paoh a si ahcun voikhat ka va chimh nan ti khawh lo hnu ahcun an inn le an lo va tlaih le anmah nih dah lungtho tein an hei ka pek ti dah lo ah khan cun inn tawh va hrenh le taza va i cuai phun khan cun zeitik hmanh ah mi an ka coihmi kha khi phaisa rak cawimi khi si ning law zeitik hmanh ah phaisa cawh hi khat khan do cawh hi ka ṭhawng hrimhrim hnga lo ti kha a khel hnihnak lei ah vun chim ka duhmi si. Ka va cawimi hna kha hlen lo bak kha kai zuam hnga. Keimah coihmi ka si siah cun an ka cham khawh ve lo hrat a si siah cun ve fak tuk khan ka ruat lo hrimhrim hnga. Zeizat zong khi va si seh law leiba cawh va ṭhawn tuk hi cu zumtu nih hin kan lungput a si awk si hnga lo ti kha awthawng van chimmi kha ka van chim tak duh ve mi cu si. Cun phaisa kong i chungkhar kan buai lo nak hnga ding caah thilri chungkhar nih herhmi va cawk ding le va zalh ding ah hin nu le va meeting tuah ta lengmang maw a ṭha bik maw silole nu bik nih a herh timi paoh kha hei zalh ko i phun maw ṭha deuh hnga tin dah? Oh, si ruah ning le vei cu ai lo cio lo i khi tahchunhnak ah a darkeu le a uhkang le coka thilri a tektene tiang kha cu meeting va tuah lo zongah khan a poi lo. Cun minung cu kan level kha ai lo cio lo i hiti ka vun chim tikah a cheu cu nihchuak zong khi um men hnga. Asinain zapi chungkhar phaisa tlawmte a tawng thangmi kan caah le a tam deuh a tawng thammi nan ca zongah a tlangpi khan kei chimmi ka va selaw i kan level kha ai lo cio lo innchungkhar khar ah hin i innchungkhar khar thilri te hna cu a si kho deuhmi caah cun tingkua tinghran va cawk zong makha tingkua tinghra kha zeihmanh khi a si lo. Asinain a tlangpi thu khan ka chim lai. A ṭhat bik ahcun nu le va hi ṭha te i ceih dih cikcek hnu ah hin thil hi cawk siseh law mah cun khuasak cu a ṭha deuh hrimhrim. Cun i sik i alnak zong kha a um lo deuh hrimhrim. Cun dawr kal hlan hrim. hrim ah khan hi kan cawk lai hi kan cawk lai ti amah maka kha agenda ning te thil cawk kha a biapi taktak. Kan nu he khual kan tlawn ah ka ti tawn mi cu kha hotel kan um khan kan nu zeidah cawk na duh tiah ka hal i cazin ah khan ka ṭial phanat cucu cucu tiah ṭial i makha a ṭial ning te bak khan thla van cam ta usih ka ti thla ka campi i leng ah kan va chuak i maka kha cazin kan ṭial mi le thla kan cam nen mi pi nih a zoh sual a si siah cun ei ka dawte thla kan cam rih lo kha ka ti maka khan khi thil tete kha kan caw kan zal tawn hei si kho seh law makha te ning bak khan si tik bak khan khi mirum pawl tu kha cu phaisa tampi ni ken i unlimited khan ni ken ko i an hmuhmi kip kha an va cawk ko makhi zong khi kei cu mirum an si zongah zumtu ṭha an si cun makhi policy khi ka uar hlei hnga lo phaisa zeizat a kengmi zong va si ning law Pathian rianṭuan ding a tam tuk ko lai caah khan khi phaisa tampi ngeimi a kengmi va si hmanh ah khin sikan ngei te i leng kan chuah lai cucu kan caw lai cucu kan caw lai te cazin thla kan cam net ning bak i bazar bak le thil va cawk tak hi kei cu a biapi bak ah ka chiahmi si sifak kan ca chinchin ahcun a herh ning a zual hlei ce cu si lo i ṭawng i put i vei a sen hmuh a sen a rang te hmuh a rang ai hre te ran ah khan cun dawr lam ah cun nuva cu kan i si men lai lo nain inn kan ṭin ahcun a thli te cun vei khi kan lung cu a ṭha deuh lo ko lai cucaah cun khati a voi a tam a si siah cun a donghnak ah khuasak ṭhat lonak hram ai thawknak cu thil fa tete khan ai thawk cun mirum pawl zong hi kan phaisa kan hmang cawk lo ti hi mi tuanbia ka zoh tikah hin a um lai tiah ka ruat lo. Phaisa kan hmang cawk lo a timi hna hi kum chan a liam ahcun uthong an phaisa a dih ko eh. Hi phaisa ni nih mirum ai timi hna nih kan phaisa kan hmang cawk lo an ti sual siah cun makhana zong kan pal ṭhiamṭhiam. Hi an fale chan ahcun makha vialte kha a tlau kho dihmi khi si. Cucaah cun mirum deuh an si zongah kanmah zapi mi sifak ṭialo kan si zongah rikhiah bu te i a lut a chuakmi hi chan chung vialte hi an khuasak ai rem deuh ko ti hi a tlangpi in vun chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah dawr ah an va kal i nubik nubik pakhat kha dawr ah an va kal i i ṭa kha mitthi tuk. Cun a white show an hmuh i a thil suk a har le ka vun tuak i a mitthi tuk cang. A cia in pluk tiah amah amah nawl na rak lak ko kha bantuk pawl kha tah nan si hna lai maw ti nan tuah hna lai. Cu bantuk chungkhar khuasaknak cun atu i sa cung te chim bantuk khan a zei si hmanh ah a set kan herh thil suknak ah GK te ṭa kan herh ti bantuk cu kan herh mi tete kha atu a chim bantuk cun i sui i ceih hmasa bu tein kan phaisa kan ngeihmi zong tuaktan bu tein va cawk cu kha siacun a ba a ngah ko caah tlawmpal te kan bat lai ti tiang zong kha a herh i cucu atu a chimmi ah khan a tling dih ko tiah ka ruah. Cucaah cun nu le va zumtu chungkhar kong kan chim caah mu zum lotu kong ka cu a ceih awk um lo hi zumtu chungkhar kan si ahcun zei kong paoh hi kan nupi le kan va le i ceih bu tein ceih mat awk a ṭhami paoh cu ceih bu tein emergency tuk a si lomi cu ceih bu te khan tuah kha a ṭha bik. I cucaah cun kha bantuk i mah duh paoh i cucu ka cawk khakha ka cawk ti cu idea kha mirum idea si ṭung i zeihmanh a ngei ṭung lomi kha si kaw khakha sifahnak a phorh zokzok ko lai. Cucaah cun i ceih bu te i khuakhan le lairel le thil tuah cu a ṭha bakmi si ko.